tegeldes kahe suure veini paadi vahel. Läsin maa ja täna liib nüüd võite leida siit. Emma on teegu türup, rikke pootame neid lahe. Keegi kordab mingit arvu, kostub mingit viit. 10203. Suudan teie huuli rütval punast veini maru. Õhtud on siin soojad, hurvad, ristiku aroom. Välja siilib reboseid, kes murravad siin kalu. Mina olen nende sõber, kordab hääled on. 10203. Seda öösel roni mängib veini keldrist välja. Igavene lahe on nüüd lahkudes töös. Kukkus kõliseb mul kuulud, võin teha teile välja. Leidsin selle maast, et keegi kordab jälle öös. 10203. Kõnivänid rebased on pidevalt meil jalus. Hauguväli kuskil kaugel vilgub tule silm. Eida vilgu mäega linna, seda mäe on talus. Vilgub just kui mingid numbreid nagu kuri silm. 10203. Minnes läbi paksu metsa ise vaates kolle. Kohas, mis on möödas ajal, mis on alles ees. Arvastan ma headust üle kõige vihkan lolle. Tornidega linnad juba ootavad meid ees. 10203.